Canım Hipolita, hepi topu 4 gün sonra evleniyoruz. Bu 4 gün bize yepyeni bir ay getirecek. Ama şu eski ay da babanın mirasıyla oğlun arasına giren dul kadın gibi oyalanıp duruyor. Bir türlü gitmek bilmiyor. 4 gün dediğin rüyalarla dolu 4 gecenin içinde kaybolup gider. Ondan sonra da ay gümüş bir yay gibi düğün gecemize ışık tutar. Hadi Filosrata, Atina'nın bütün gençlerini uyandır. Eğlence başlasın. Neşenin şımarık ruhu uyansın. Kasvetliler doğru cenazelerine gitsinler. Beti benzi atmışları düğünümüzde görmek istemiyoruz. Şanlı dükümüze mutluluklar dilerim. Teşekkürler sevgili Egeus. Ne haberler getirdin bakalım? Sinirlerim çok bozuk. Kızım Hermia'yı size şikayet etmeye geldim. Gel bakalım Dimitrus. Soylu efendim. Bu adam benim kızımla evlenmek için benim rızamı aldı. Sen de gel bakalım Lysander. Ah nazik efendim. Bu adam kızımı büyülemiş. Sen Lysander. Sen kızıma kafiyeli mafiyeli şiirler yazdın. Ona hediyeler verip ondan hediyeler aldın. Ay ışığında penceresinin önünde serenatlar döktürüp saygıdeğer efendim. Eğer kızım sizin huzurunuzda Dimitrus'la evlenmeye rıza göstermezse ben de yasaların bana vermiş olduğu hakka dayanarak ölene kadar evlenmesine müsaade etmeyeceğimi bildirmek istiyorum. Ne diyorsun Hermia? Unutma ki babalar yarı tanrıdır. Sahip olduğun bütün güzellikleri bir bal mumu ustası gibi o yoğurmuştur tezgahında. Şimdi o bal mumunu iyi ya da kötü yoğurmak onun elindedir. İyi düşün. Hem Dimitrius da iyi çocuktur. Lysander de öyle efendim. Orası öyledir tabii ki. Ama şu anda babanın sözünü dinlemek zorundasın. Baban Lysander'le evlenmeni uygun görmüyor. Görmez tabii. Benim gözümle bakmıyor ki. Kararı verecek olan onun gözleri ama. Israr ettiğim için cüretimi mazur görün soylu efendim. Böyle kaba konuşmayı ben de istemiyorum ama yine de öğrenmek istiyorum. Eğer Dimitrius'la evlenmeyi reddedersem başıma en kötü ne gelir? Ya hemen ölüp gidersin ya da bir daha erkeklerin olduğu bir yerde bulunamazsın. Onun için sevgili Hermia, duygularını iyice bir tart. Damarlarında akan deli kana bir sor bakalım. Babanın seçtiği gençle evlenmeye razı olmazsan hayatın boyunca bir manastırın gölgesinde rahibe elbisesi içinde yaşayacaksın. Böyle büyüyeceksem, böyle yaşayacaksam ve böyle öleceksem bekaret haklarımı kendime saklarım daha iyi. Ruhum bedenimin hükümdarlığını kimsenin boyunduruğuna sokmama izin vermiyor efendim. Yeni ay doğana kadar bekle. Sevgilimle benim sonsuza kadar sürecek ölümsüz aşkımızı mühürleyeceğimiz güne kadar. O güne kadar ya ölüme hazır olursun ya da babana itaat edip Dimitrius'un koynuna girersin. İsyankarlığın devam edecek olursa Diana'nın mihrabına yüz sürüp yalnız yaşamaya mahkum olursun. Bana acımıyorsan kendine acı sevgili Hermia. Sen de Lysander, vazgeç bu çılgın inadından. Benim olanı bana ver. Dimitrius, seni kızın babası seviyor. Bence sen en iyisi Hermia'yı bana bırak, babasıyla evlen. Aman ne komik Lysander. Dimitrius'u sevdiğim doğru. Ve benim olan bir şeyi de ona vereceğim. Madem ki bu kızın bütün hakları bana ait, bütün haklarımı Dimitrius'a devrediyorum. Ben efendim, hiç de ondan aşağı kalmam. Onun kadar varlıklıyım. Aşkım da ondan büyüktür. Beni de parlak bir gelecek bekliyor. Bütün bunları bir yana bırakın. Güzeller güzeli Hermia'nın kalbi bende. Bu durumda onun üzerinde hak iddia etmeyi hak etmiyor muyum? Şimdi herkesin önünde açıklamak istiyorum. Bu Dimitrius Helena ile sevişmiştir. Ve kızcağızın kalbini ele geçirmiştir. O güzel, o inançlı kız bu lekeli ve vefasız adama bir puta tapar gibi tapmaktadır. İtiraf etmeliyim ki bunu ben de duymuştum. Bu konu hakkında Dimitrius ile konuşmayı da düşündüm. Ama işin başından o kadar aşkın ki aklımdan uçup gitmiş işte. Dimitrius, gel benimle. Sen de Egeus. Sizinle konuşmak istiyorum. Sana gelince Hermia, hayal gücünü babanın buyruklarına uydurursan iyi edersin. Aksi takdirde hiç kimsenin yumuşatmaya gücünün yetmeyeceği Atina yasalarına boyun eğmen gerekecek. Ya öleceksin ya da yalnız yaşamaya yemin edeceksin. Hadi Hipolitam, sen de neşelen biraz. Dimitrius ve Egeus, hadi gidelim. Hem bizim düğün hazırlıklarımızla ilgilenelim. Ayrıca sizinle ilgili konuşacaklarım var. Size eşlik etmek hem görevim hem de büyük mutluluğumdur. Aşkım, nasıl da betin benzin atmış öyle. Nasıl da solmuş yüzündeki o güzelim güller. Yağmura hasret kaldılar ondandır. Ama gözlerimdeki fırtına birazdan sağanağa dönecek. Tarihte de hikayelerde de gerçek aşıkların işi rast gitmiyor. Aşıkların ya kanları uymuyor. Ne korkunç. Yüksekteki alçaktakinin hükmü altında kalıyor. Ya da yaşları. Allah kahretsin. Çok yaşlı birine genç biri yakışır mı? Ya da çevreleri uymaz. Aman Allah'ım. Başkalarının gözlerine göre mi seçecek seven sevdiğini? Tam denk düşse sevenle sevilen, savaşlar, ölümler ve hastalıklar kuşatır etraflarını. Bir ses gibi belli belirsiz, bir gölge gibi hızlı, bir düş gibi kısa, gece çakıveren bir şimşek gibi aniden yaşanıp bitiverir.
İnsan daha aklını başına toplayıp dikkat et diyemeden gecenin dişleri ışıltılı olan her şeyi bir anda silip süpürür. Herkes aşık olunca acı çekiyor, iç geçiriyor, gözyaşı döküyor ve zavallı hayallerin peşine düşüyor madem. Bizim elimizden de bir şey gelmez. Gerçek aşıklar bu acıları çekmeye mahkumlar madem. O zaman biz de birbirimize sabırlı olmayı öğretelim. Ne güzel söyledin Hermia. Öyleyse dinle beni. Benim şehrin 7 fersah uzağında yaşayan dul bir teyzem var. Hı-hı. Çok zengin ve hiç çocuğu yok. Beni oğlu gibi de sever. Gel onun yanına gidelim. Orada evlenebiliriz. Orada bu şehrin yasaları geçmez. Eğer beni seviyorsan yarın gece sessizce sıvış babanın evinden. Şehrin dışındaki ormanda buluşalım. Hani sen, ben ve Helena baharın gelişini kutlamak için buluşmuştuk ya. Hı-hı. Tam orada bekleyeceğim seni. Sevgili Lisander bak sana yemin ederim. Böyle yemin üstüne yemin ederim yarın gece orada olacağım. Sözünü unutma aşkım. Aa bak Helena da buradaymış. Helena nasılsın güzel kardeşim? Bana mı güzel dedin sen? Ben bunu duymamış olayım. Dimitrios'un gönlündeki güzel sensin. Ne mutlu sana. Onun gözünde senin gözlerin çoban yıldızından daha parlak. Sesin bülbüllerin sesinden daha güzel. Keşke hastalık gibi güzellik de bulaşıcı olsaydı da biraz da bana bulaşsaydı Hermia. Sesime sesinin, gözlerime gözlerinin güzelliği bulaşsaydı Dimitrios'u alıp dünyanın geri kalanını sana verirdim. Ne olur kardeşim Dimitrios'un kalbini fethetmenin sırrını bana da öğret. Ben yüz vermedikçe daha da sokuluyor yanıma. Bense hem yüz veriyorum hem astarını ama boşuna. Ben ona lanetler yağdırıyorum o bana aşk sözcükleri. Ben hayır duaları ediyorum diye mi sevmiyor acaba beni? Ben nefret ettikçe o bana daha da tutuluyor. Ben ona tutuldukça o benden nefret ediyor. Delirmiş benim hiçbir suçum yok. Senin suçun güzelliğin. Keşke senin suç ortağın olsam. Sen hiç kafana takma kardeşim. Bir daha asla benim yüzümü göremeyecek. Lisander'le birlikte buradan gidiyoruz. Lisander'i görmeden önce bu Athena bana cennet gibi görünürdü biliyorsun. Ama aşkın büyüsüyle cenneti cehennem gibi görüyorum artık. Helen senden saklımız gizlimiz yok. Yarın gece ayın gümüşten ışığı sulara yansıyıp da otların ucunda inci damlaları belirince aşıkların kaçma zamanı gelmiş olacak. Bu şehri terk edip gideceğiz. O koruluğu bilirsin sen. Seninle sık sık giderdik hani. Sarı çuha çiçeklerin üzerine uzanır dertleşirdik. İşte Lisander'imle orada buluşacağız. Oradan da gözlerimizi Athena'nın dışına çevireceğiz. Tanımadığımız insanlarla tanışıp yeni yeni dostlar edineceğiz. Elveda oyun arkadaşım. Duanı sakın eksik etme. Senin de talihin açık olsun. Lisander sen de sözünü unutma. Yarın gece yarısına kadar birbirimizi görmemiz yasak. Sözüm söz Hermia. Elveda Helena. Umarım Dimitrios da senin onu sevdiğin kadar sever seni. Ah ne kadar da mutlular. Benim de onun kadar güzel olduğumu bütün Athena biliyor. Ama neye yarıyor? Dimitrios onu beğeniyor. Herkes gibi düşünmüyor. O Hermia'nın gözlerine hayran olurken ne kadar hatalıysa ben de onun her şeyine hayran olurken o kadar hatalıyım. Aşk bütün kötü özellikleri, çirkinlikleri, rezillikleri biçimlendiriyor. Erdeme çeviriyor. Boşuna dememişler aşkın gözü kördür diye. Ben şimdi gidip ona Hermia'nın kaçacağını haber vereyim. O da yarın gece Hermia'nın peşine düşüp ormana gider. Bu değerli bilgiye karşılık bir teşekkür alsam dünyalara değer. Şu anda elimde bulunan bu tomarda Dük'le Düşes'in düğününden önce gerçekleştirilecek müsamerede rol alacak kişilerin isimleri yazılı. Ve bu isimler bütün şehir halkı tarafından onaylanmıştır. Önce oyunun mevzunu söyle, oyuncuların adını madını sonra söylersin. Ah, pekala. Oyunumuz acıklı bir komedi. Priamus'la Tisbe'nin zalim ölümünü. Oo, desene güzel bir oyun. Hem de çok eğlenceli. Evet sevgili Queens. Şimdi rol dağılımını oku da işimize bakalım. Benim rolümü söyle ve devam et. Ha tamam. Sen Nick Batım. Sen Priamus'a çıkıyorsun. Kim bu Priamus? Bir aşık mı yoksa zorba bir hükümdar mı? Ay bir aşık. Aşkı uğruna canına kıyacak kadar yiğit bir aşık. Ah desene bir hayli gözyaşına mal olacak. Bu rolü ben oynayacağıma göre seyirci gözlerine dikkat etsin. Fırtınalar koparacağım ama ölçüyü de elden kaçırmamak lazım. Şimdi öteki rolleri söyle. Ben Tisbe'ye çıkıyorum. Nedir bu Tisbe? Yani maceracı bir şövalye mi? Ah yoo. Priamus'un aşkıyla tutuşan bir hanımefendi. Yüz göstermeden oluyorsa Tisbe'yi de ben oynarım. Ve sesimi acayip tiz yaparım. Tisbe, Tisbe. Ah biricik sevgilim Priyamus işte sevgilin geldi. Ama
Olmaz. Senin Priamus'u benim de Tisbe'yi oynamam lazım. Peki devam edelim. Ah, bu Priamus güler yüzlü, yakışıklı mı yakışıklı, hatta en yakışıklı adam. Onun için de Priamus'u ancak sen oynayabilirsin. Pekala, Priamus meselesine olmuş bil. Yalnız nasıl bir sakal takacağıma karar veremedim. Ha, fark etmez ya, nasıl rahat istersen. Acaba saman rengi bir sakal mı taksam yahut kavun içi kahverengi? O da olmadı, mor ve buğday rengi. En kötü ihtimalle de sapsarı bir sakal olabilir. Evet, neyse. Şimdi roller belli oldu. Bak, sana yalvarıyorum, rica ediyorum ve emrediyorum. Tamam. Yarın geceye kadar rollerini bir güzel ezberet, olur mu? Olur. Yarın ay çıkınca şehrin bir mil dışındaki ormanda buluşacağız. Tamam. Yani provayı orada yaparız diye düşündüm. Şimdi şehirde buluşursak millet başımıza üşüşür. Bütün numaralarımızı öğrenir falan. Gerek buluşacağız yok. Ve yani en açık, seçik, en cesur şekilde provamızı yapacağız. Acı çekin ve mükemmelleşin. Hadi eyvallah. Dükle düşesin meşesinin oyda. Anlaşıldı. Sözünü tutan tutar, tutmayan kendi kaybeder. Güzel Pericik, yolculuk ne tarafa? Az giderim, uz giderim, dere tepe düz giderim, yangında uçar, selde kaçarım. Orada burada ben her yerde yaşarım, hızlılıkta ay küreyi aşarım. Kraliçem çağırdı mı koşarım. En iyisi ben gideyim periler maskarası, kraliçem birazdan damlar. Kral da bu gece burada alem yapacak. Kraliçe ortalıkta görünmese iyi olur. Oberon'a gelmişler, burnundan soluyor. Çünkü kraliçe Hint mihracisinin sarayından kaçırılan bir hizmetçi oğlanı mahiyetine almış. Ve kıskanç Oberon vahşi ormanlarda yanında gezdirmek için oğlanı istemiş. Ama kraliçe vermem diye tutturmuş. Oğlana çiçeklerden taşlar yapmış. Sözün özü, kraliçe ile kral ne çayırda görüşürler ne de bayırda. Lakin yine de hizmetindekiler kazara karşılaşırlar diye meşelerin palamudunda saklanıyorlar. Ya... Bana bak, eğer ben senin şekline bakıp da yanılmıyorsam, sen şu serseri, sahtekar, düzenbaz, açık göz peri paksın değil mi? Hani şu sütün kaymağını, biranın köpüğünü çalıp götüren, yayıkları başında kadınları çılgına çeviren, başı boş serseri sensin. Ama biri sana, aman ne şirin şey, pek de şakacı demeye kalktı mı, ona da bol şans getirip işlerinin rast gitmesini sağlarsın. Sen osun değil mi? İyi bildin. Oberon'un bir gülümsemesi için yapmayacağım şey yoktur. Fasulyeleri lüpletmiş bir aygır görsem dayanamam. Fingirdek bir kısrak olur, alırım aklını başından. Kimi zaman da kızarmış bir yengeç kılığında dedikoducu bir cadolozun kasesine gizlenirim. Cadoloz kaseyi ağzına götürdü mü zıplarım dudaklarına. Sonrası çığlık kıyamet. Kimi zaman da üç ayaklı bir tobe tabur olurum. Ve berbat hikayenin en heyecanlı yerinde altından çekiliveririm. Kıç üstü oturdu mu başlar ağlamaya zırlamaya. Çanak kırıldı ya, etrafındakiler patlatırlar kahkahayı. Ve gülüp eğlenirler o güne kadar gülüp eğlenmedikleri kadar. Şşt, ama bak Oberon geliyor. Ay, bu taraftan da benimki geliyor. İkisi birden gelmeseydi keşke. Ay. Ay ışığında seni görmek ne büyük zevk mağrur kraliçe. Kıskanç Oberon'muş yolumuza çıkan. Feriler hadi sıvışın. Aa, ben senin kocan değil miyim? Ha, sen benim kocamsın da ben senin karın değil miyim? Hem periler ülkesinden tüyüp bütün gün sevgilin Filida'ya kaval çalıp aşk şiirleri düzdüğünü de bilmiyorum sanma. Şimdi burada ne arıyorsun? Ah. Tabii, fingirdek sevgilin Hippolyta'yla Theseus evleniyor diye değil mi? Sen de hiç utanma, arlanma kalmamış Titania. Hem kendin Theseus'u abayı yak, hem de Hippolyta yüzünden bana laf et. Ya sen değil misin herifçi oğlunu sevgililerin koynundan çekip çıkarıp yıldızların altında önüne katıp götüren? Kıskançlıktan uyduruyorsun. Bahar bayramından beri hiç görüşmedik ne derede, ne tepede, ne çayırda, ne bayırda. Ahenkli uğulduyan rüzgara karşı dans edemez olduk. Olmadık, patırtılar çıkarıp neşemizi kaçırdı. Rüzgarda boşa gidiyor diye uğuldamaz oldu. Cılız dereler taşıp sel oldu.
Tarlalar boş kaldı, sürüler leş kargalarına yem oldu. Mevsimler birbirlerinin elbiseleriyle şaşkına çevirdiler dünyayı. Hangisi hangisidir anlayan kalmadı. Ve biz didiştikçe şeytanın bu oyunlarda bitip tükenmek bilmeyecek. Bütün belaların anası da babası da biziz. Bütün bunların düzelmesini istemez misin? Hem ne diye Titania Oberon'la didişsin ki? Hadi bir çocuğu esirgeme benden. Değilsen bütün peri alemi gelse oğlanı alamaz benden. Annesi öl desem ölecek sadık bir hizmetkarımdı. Onunla Hindistan'ın baharat kokulu gecelerinde sarı kumsallarda oturup dedikodu eder geçen gemileri seyrederdik. Yelkenler edepsiz bir rüzgarla şişince uçarcasına peşine düşerdi. Karnında da benim güzeller güzeli kavalyem. Döndüğünde eli kolu dolu hediyeler getirirdi bana. Ama tam karnındaki doğarken o da ölüp gitti. Oğlu onun yadigarıdır. Beslenmesi, büyütülmesi benim boynumun borcudur. Ve onu kimselere bırakmam. Peki tamam. Bu ormanda ne kadar kalacaksın? Tessus'un düğün gününe kadar kalacağım. Sen de adam gibi dansımıza katılacaksan gel bizimle. Bunu beceremeyeceksen ben de senin mekanına uğramam. Çocuğu ver bana, ben de takılayım sana. Piriler krallığını da versen olmaz öyle şey. Ben gidiyorum, biraz daha kalırsam kapışacağız anlaşılan. Yolun açık olsun Titania. Bana çektirdiklerini çekmeden bu ormandan çıkamayacaksın. Bak, gel bakalım buraya. Hatırlar mısın, seninle tepeden denizi seyrederken bir yunusun sırtında gezen deniz kızının sesini duymuştuk. Hani şu soluğu ahenkli bir melodiye andıran, azgın dalgalar bile onun sesini duyunca çarşaf gibi olmuş, yıldızlar onu dinlemeye yeryüzüne inmişti. Hatırlamaz olur muyum? İşte ben görmüştüm ama sen görmemiştin. Soğuk ayla dünya arasında uçuşup duruyordu. Küpit okunu fırlattı ama ok batıda yanlış bir çiçeğin üzerine düştü. Önceleri süt beyazı olan çiçek gönül yarası alınca morardı. El değmemiş kızlar o çiçeğe kendi aralarında hercai derler. Şimdi git bana o çiçeği getir. Bu çiçeğin suyunu uyuyan birinin göz kapağına sürdün mü? Kadın erkek fark etmez. İlk uyandığında gördüğü ilk canlıya aşık olur. Git bana o çiçeği bul ve su canavarının bir fersahlık yüzme süresi içinde burada ol. 40 dakikada devre alem eder burada olurum. Önce şu çiçeğin suyunu bir ele geçirelim. Sonra da Titania'nın uyumasını bekleyelim. Ondan sonra da gözüne damlatıver. Uyanır uyanmaz artık bir arı mı olur yoksa aslan mı, kurt ya da her şeye burnunu sokan bir maymun mu? Titania bütün ruhuyla ona tutulacak. Onu kurtaracak iksir elimde. Ama önce bana oğlanı vermeli. Birileri geliyor. Görünmez olayım. Seni sevmiyorum. Bırak peşimi. Lisander'le güzel Hermia nerede? Birini ben öldürmek istiyorum. Öteki de beni öldürmek istiyor. Bana bu korulukta buluşacaklar demiştin. Geldim işte. Ama Hermia'ma kavuşamadım. Hadi sen de çekil git. Peşimi de bırak. Kaskadı kalbinle beni çekiyorsun. Ama çektiğin demir değil. Benim kalbim çifte su verilmiş bir çeliktir. Senin çekim gücün biterse ben de ancak o zaman seni takip edecek gücü kendimde bulamam. Seni ayartacak bir şey mi yapıyorum? Kulağına tatlı sözler mi fısıldıyorum? Hem sana açık açık söylemedim mi? Seni sevmiyorum. Seni sevemem. Sen bunları söyledikçe ben seni daha da çok seviyorum ama. Beni reddet, vur, ihmal et, aç bırak ama sana layık değilsem de bırak yanında kalayım. Seni görmek beni hasta ediyor. Beni de seni görmemek hasta ediyor. Alçak gönüllülüğü de abarttın yani. Hem senin gibi bir kız nasıl olur da gecenin bir vakti şehrin dışına çıkıp ıssız bir yerde kendini seni sevmediğini söyleyen bir adamın koluna bırakır? Ya sana bir fenalık edersem? Yok. Senin dürüstlüğüne güveniyorum ben. Hem benim senin yüzünü gördüğüm zamanlar gündüzdür benim için. Yani bana göre henüz gece olmadı. Hem benim dünyam senin olduğun yerdir. Değil mi ki sen şu anda buradasın, benim dünyam da burası. Böyle olunca da ne ben yalnızım ne de burası ıssız bir yer. Ben en iyisi burada gidip bir yerlere saklanayım. Sen de vahşi hayvanların insafına emanet ol. En vahşi hayvanın kalbi bile seninki gibi değildir. Hadi git bakalım.
Efsane de ters yüz olsun. Kaçan Apollo kovalayan Defne olsun. Güvercin Şahin avına çıksın. Yumuşak başlı bir ceylan da son sürat kaplanın peşine düşsün. Kaçan yiğit kovalayan korkak olsun. Burada kalıp senin saçmalıklarını dinleyecek halim yok. Bırak beni gideyim. Ama eğer peşimden gelirsen sana öyle kötülükler ederim ki aklın hayalin alma. Zaten tapınakta, sokakta, tarlada, her yerde bana kötülük ediyorsun. Ya ayıp değil mi Dimitrios? Bir kadına böyle davranılır mı? Biz kadınlar erkekler gibi aşk için savaşmayı beceremeyiz. Biz erkekler peşimizden koşsun diye yaratılmışız. Erkek peşinde koşmak için değil. Aşkından ölürsem cehenneme bile gitsem cennete girmiş sayılırım. Hoşça kal güzeller güzeli. Seni bırakıp giden o alçak daha ormandan çıkmadan senin peşine düşecek, merak etme. Hoş geldin Aylak. Söylediğim çiçeği getirdin mi? Evet, işte burada. Versene o zaman. Dinle beni. Sahilde her tarafı bin bir çiçekle kaplı bir yer vardır. Geceleri bazen orada uyur Titania. Çiçeklerle dans edip sonra dinlenir. İşte... Bu çiçeğin suyunu orada süreceğim Titania'nın göz kapaklarına. Ondan sonra gelsin olur olmaz hayaller. Sen de biraz al şundan, korulukta bir dolaş bakalım. Atinalı tatlı şirin bir kız göreceksin. Yazık ki gönlünü kendini hor gören bir gence kaptırmış. Gözlerini bu çiçekle biraz yağla. Ama dikkat et, uyandığında ilk olarak bu genç kızı görsün. Adamı zaten Atinalı kıyafetinden tanıyacaksın. Gözüne bol bol sür ki uyandığında kızın onu sevdiğinden daha çok sevsin kızı. İş bitince de ilk horoz ötmeden burada ol. Meraklanmayınız efendim. Emriniz başım üstüne. Gelin, gelin, gelin. Hadi gelin dans edelim, şarkı söyleyelim. Sonra bir dakikanın üçte birinde bazılarınız gidip güllere musallat olan kurtlarla, bazılarınız da yarasalarla savaşmaya gitsin ve derilerinden küçük perilerime elbise diksin. Kalanlarınız da şu yaygaracı baykuşla ilgilensin, ciyak ciyak bağırıp gecemizi berbat etmesin. Ah, hadi bakalım, güzel bir ninni tutturun da dalayım derin bir uykuya. Ondan sonra siz de doğru görev başına. Şşt, çatal dilli benekli yılan, dikenli kirpiler, görünmez olun. Ay, kör solucanlar, yanlış yapmayın. Periler kraliçesinin yanına yanaşmayın. Bülbül, güzel sesinle bize güzel bir ninni söyle. Uyusun da büyüsün ninni. Zarar görmesin, dil uzamasın. Göz değmesin, mışıl mışıl uyusun. Örümcekler, örümcekler uğramayın buraya. Uzun bacaklı böcekler gidin hadi gidin. Ay, kara böcekler uzak durun buradan çabuk. Solucanlar, sürüngenler sakın saldırmayın bak. Bülbül, güzel sesinle güzel bir ninni söyle bize. Uyusun da büyüsün ninni. Hadi, hadi herkes yoluna. Burada asayiş berkemal. İçimizden biri bebek tutsa yeter. Uyandığında ne görürsen gör, ona aşkla tutul. Aşkından eri sarar sol. Artık kedi mi olur ayı mı yoksa sert kıllı bir domuz mu bilmem. Uyandığın zaman canımın cananı. İğrençlerinin en iğrenci, korkunçların en korkuncu görünsün gözüne. Canım sevgilim, ormanda dolanmaktan neredeyse bayılacaksın. Hem doğrusunu istersen ben yolu da kaybettim. En iyisi biraz dinlenelim. Sen nasıl istersen Lisander. Hadi kendine yatacak bir yer bul. Ben de başımı şu tümseye koyup biraz kestireyim ha? Olur. Bu çimenlik ikimizin yastığı olsun. İki gönül bir olunca iki yatakta bir yatak olmaz mı? Hayır sevgili Lisander. Bir tanem, sevgilim. Şöyle uzağa uzan biraz, çok yakınıma gelme. Aşkım sen beni yanlış anladın. Ben böyle bir adam mıyım? Sen benim masum aşkıma güvensene. Aşkı anlatmak için aşk dili kullanır. Yani benim kalbim senin kalbinle birlikte atıyor. Hı. Yani birbirine sadakat yeminiyle bağlanmış bu iki kalp, hı hı, zaten bir kalp sayılır.
Bu durumda da yanına uzansam da uzanmayacağım daha ötesine. Lisander, bilmece gibi konuşuyorsun. Sen de beni yanlış anlama. Sana yalancı demeye ne terbiyen müsait ne de gururum. Ama aşkıma biraz saygın varsa biraz öteye uzan. Erdemli bir gençle el değmemiş bir kızın arasında bu kadarcık mesafe olur artık. Hadi bakayım. Can yoldaşım, iyi geceler. Hayatım boyunca aşkın hiç eksilmeden öylece kala kalsın. Dualarının gerçekleşmesi için ben de duacı olacağım. Ve bilesin ki ömrüm sadakatimden önce bitecek. İşte şuracığa uzanıyorum. Tatlı rüyalar. İyi geceler. Bütün ormanı dolaştım ama hiçbir Atinalı'ya rastlayamadım. Şu aşkı coşturan çiçeğin gücünü de kimsenin gözlerinde deneyemedim. Gece ve sessizlik. Kim var orada? İşte Atinalı gibi giyinen biri. Bu olmalı. Hani şu Atinalı kızı hor görüp benim efendimi kızdıran. Hah, işte kız da şuracıkta. Aşktan ve nezaketten yoksun. Ruhsuz herifin yanına sokulamamış da. Rutubetli leş gibi yere kıvrılmış uyumuş zavallı. Hödük. Çiçeği gözüne sıktın mı iş tamamdır. Uyandığında bu kıza deli gibi aşık olacaksın. Ve aşk bundan sonra uyumana izin vermeyecek. Ben şimdi gidiyorum. Oberon beni bekler. Ben gittikten sonra da sana iyi uyanmalar. Demetrius dur. İstersen beni öldür ama dur. Bak sana söylüyorum. Çekil git. Etrafımda dolaşıp durma. Beni bu karanlıkta yalnız mı bırakacaksın? Bir adım daha atma. Ben buradan yalnız başıma gideceğim. Of. Bu aşk takibi soluğumu kesti. Dua ettikçe kısmetim kapanıyor. Halbuki Hermia yattığı yerde ne kadar mutludur şimdi. Bu da kim? Lisander. Aa, öldü mü uyuyor mu acaba? Kan ya da yara da gözükmüyor. Lisander. Şşt. Lisander, yaşıyorsan uyan lütfen. Lisander. Senin uğruna ateşlerin üstünde yürürüm. Tenin saydam bir ayna gibi doğanın bütün sanatını yansıtıyor. Göğüs kafesinin içinde çarpan yüreği görebiliyorum. Nerede o Demetrius? Bu iğrenç ismi ve ona sahip olan cismi kılıcımla yok etmeyi çok isterdim. Öyle konuşma Lisander. Ne yapalım o senin Hermia'na aşıksa? Hermia hala seni seviyor. Mutlu ol. Hermia ile mutlu mu olmak? Hayır. Onunla geçen her dakikam için pişmanım şimdi. Hermia'yı değil, seni seviyorum Helena. Ne? Kim kuğu varken kargayı sever ki? Birazcık aklın varsa o akıl da seni üstün görüyor. Hiçbir şey mevsime gelmeden gelişip serpilmez. Benim aklımın mevsimi de daha yeni geldi anlaşılan. Ne toymuşum ama şimdi akıllandım. Bir insan ne kadar akıllı olabilirse o kadar akıllıyım şimdi. Gözlerim sana kilitlendi. Ve gözlerinde aşkın kitabından eşsiz sevda masallarını okuyorum şu an. Yok yok. Benim yaratılışımda mutlaka bir hata var. Yoksa sen beni bu kadar aşağılayıp bu kadar hakaret etmezdin. Ya yetmedi mi? Demetrius'un gözüne bir an olsun şirin görünmeyi beceremediğim gibi. Bir de sen benim bütün yetersizliklerimi yüzüme vuruyorsun. Ya gelip bana kur yapıp ilanı aşk edip aklın sıra benimle alay mı ediyorsun? Şunu bil ki ben seni gerçek bir centilmen sanmıştım. Yanılmışım. Yazıklar olsun sana. Ya şu halime bak. Biri durmadan aşkımı reddediyor. Öteki de küfür eder gibi benimle alay ediyor. İyi ki Hermia'yı görmedi. Uyu bakalım. Bir daha da benim yanıma geleyim deme. Nasıl ki insan en sevdiği şeyi biraz fazla yese midesi ağzına gelirse benim de gönlüm de senin aşkına doydu. Bütün sevgim de nefrete döndü. Şimdi bütün gücümle Helen'in peşine gidiyorum. Aşkı yol göstersin bana. Yardım et bana Lisander. Yardım et. Kopar, kopar. Al şu göğsümde sürünen yılanı. Aa! Ne oluyor bana böyle? Ne korkunç bir kabustu. Lisander. Bak hala korkudan tir tir titriyorum. Yılan sanki göğsüme dalmış, kalbimi yiyordu. Sen de o zalim benim kalbimi yerken sırıtıyordun. Lisander. Neredesin Lisander? Uf, aman tanrım. Sesi soluğu çıkmıyor. Gitti mi yoksa? Aa, ne bir ses ne bir söz. Beni duyuyorsan cevap ver. Konuş. Bak korkudan bayılacağım şimdi. Ses yok. Yakınlarda değilsin anlaşılan. Geliyorum ardından. Seni mutlaka bulacağım.
de geldim. Tamı tamına. Provamız için ne kadar uygun, ne muhteşem yer burası değil mi? Evet. Ah bak, şu yeşillik sahnemiz olur. Şu dikenli çalılığın arkası da soyunma yeri. Ay, tıpkı dükün karşısında nasıl oynayacaksak burada da öyle oynayacağız. Queens. Söyle bakalım delikanlı Batın. Şu Priamus'la Tisbe komedisinde hoş olmayan yerler var. Ya bu meseleyi nasıl çözeceksin? Evet, aslında bir giriş yazsak çok iyi olur. Tabii ki 8-6'lık ölçüyle yazalım değil mi? Hayır. 2 daha ekle. En iyisi 8-8'lik ölçüyle yazmak. Aynı böyle yapalım, evet. Olur tamam. Aa, ama halledilmesi gereken iki mesele daha var. Birincisi salona ay ışığını getirmek lazım. Aa. Biliyorsun Priamus'la Tisbe ay ışığında buluşuyorlar. Takvim! Bir takvim. Takvime bakarak dolunay var mı yok mu anlarız. Ha evet, o gece dolunay var. O zaman salondaki pencerelerden birini açık bırakırız. Ay ışığı da oradan odanın içine girebilir. Tamam. Ya da birimiz elinde fener ve dikenli içeri girer. Hani böyle aya bakınca üzerinde elinde çalı olan adama benzer bir şekil var ya. Var. İşte ben ayın yüzeyinde görünen elinde dikenli kişiyi temsil ediyorum derim. Güzel. Olmaz mı? Evet. Aa, bir de salona büyük bir duvar olması lazım. Hikayeye göre Priamus'la Tisbe duvarın çatlağından konuşuyorlar. Tamam. Evet. Tamam. Her şeyi hallettik. Şimdi gel yaklaş bana. Herkes rolünü prova edecek, tamam mı? Sen başlıyorsun önce. Tamam. Laflarını söyledikten sonra şuradaki çalılığa gidersin. Sonra da sırası gelen sahneye çıkartık. Kabul mü? Tamam. Oh! Kafayı çeken buraya koşup artist kesiliyor galiba. İyi de peri kraliçesinin beşiğinin bu kadar yakınında ne işleri var ki? Bunlar bir oyun hazırlıyorlar. Bir kulak kabartalım hele. İcap ederse biz de oyuncu olup katılırız aralarına. Konuş Priamus. Tisbe, çiçeklerin çirkin kokusu. Çirkin değil, zengin, düzgün okuyun. Çiçeklerin zengin kokusu. Senin soluğunun yanında yoksul kalır canım Tisbe. Ama dur bir dakika, bir ses duyuyorum. Sen beni burada bekle, hemen dönerim. Bu çalılık olalı böyle Priamus görmemiştir herhalde. Sen şimdi görürsün. Ey Nilüfer beyazı rengiyle dünyaya ışık saçan Priamus. Ay, delikanlıların en delikanlısı, safkan atların en safkanı, hiç yorulmayanı, ah Priamus. Ah, öyleyse bu sırf senin içindir. Ah. Yalnız seninim Tisbem, yalnız senin. Dene böyle cinler çarpmış seni, cinler, dua edelim, kaçın. Bataklık, çalılık, fundalık fark etmez. Yılanın deliğine de girseniz peşinizdeyim. Kimi zaman bir at olurum. Kimi zaman tazı, domuz ya da kafası kopmuş bir ayı. Ya da ateş. Kişnerim, havlarım, hırlarım, kükrerim ve yakarım. Bu niye kaçtı ki? Bu mutlaka beni korkutmak için tezgahlanmış bir düzenbazlık. Sanki anlamadım. Bana eşek muamelesi yapıyorlar. Yemezler. Akılları sıra beni korkutup buradan kaçıracak. Hiçbir yere gitmiyorum. Burada böyle bir aşağı bir yukarı yürüyüp duracağım. Bir de şarkı patlattım. Korkmadığımı anlarlar. Kapkara bir horoz. Gagası kirli sarı. Ardıç kuşu gerçekleri anlatır. Çit kuşunun tüyü. Hangi melek beni çiçekten yatağımdan uyandırdı? İspinoz, serçe, tarla kuşu, bir de guguk kuşu. Başladılar mı şarkı söylemeye? Cesaret edemezler hayır demeye. Zaten kim inanır bir kuş beyniye? Kim yalan söyler ki guguk kuşu ağlar durur. Yalvarırım nazik ölümlü, bir daha söyle. Kulaklarım aşık oldu o sesine. Gözlerim şekli şemaline köle oldu. Söylediğin şarkı kanımı kaynattı, aklımı başımdan aldı. İlk görüşte aşk bu olmalı. Yemin ederim,
Yemin ederim seviyorum seni. Galiba muhterem hanımefendi, eminim bunları söylemenizin mutlaka bir akla uygun sebebi vardır. Gerçi doğrusunu söylemek gerekirse bugünlerde akıllı aşkın bir araya geldiği yok ama birileri ortaya çıkıp bu ikisini bir araya getirse iyi olacak. Arada iyi bir laf ediyorum ha. Yakışıklı olduğum kadar zekisin. İkisi de değilim. Şuradan kurtulacak kadar aklım olsun, başka bir şey istemem. Buradan kurtulmayı da nereden çıkardın şimdi? İstesen de istemesen de burada kalacaksın. Beni öyle sıradan biri sanma. Benim ülkemde 4 mevsim bahardır. Ve madem ki ben seni seviyorum, benimle geleceksin demektir. Hizmetine periler vereceğim senin için. Uçurumların dibinden mücevherler çıkaracaklar senin için. Sen çiçeklerin üstünde uyurken en tatlı melodileri fısıldayacaklar kulaklarına. Ölümlü bedenini öyle arındırıp temizleyeceğim ki bir ruh gibi gökyüzüne kanat açabileceksin. Perilerim, bu beyefendiye kibar ve nazik davranın, gözüne hep şirin görünün, onu koyusuyla besleyin, bol bol çilek yedirin, kara üzüm, kırmızı dut götürün, onu arı kovanlarından bal çalın, bal mumlarından mum yapın, en renkli kelebeklerin kanatlarından yelpaze yapın ki uykulu gözlerine girmesin ay ışığı. Ne derse hep evet deyin, her istediğine boyun eğin, ona hep iyi davranın. Sevgilimin dilini bağlayın ve sessizce getirin onu bana. Titan ya, uyandı mı acaba? Uyandığında gözüne ilk görünen ilk yarata delice aşık olmuştur. Hah, işte benim posta güvercini de geldi. Gel bakalım çılgın peri. Anlat bakalım neler oluyor bu tekin olmayan koruda. Kraliçe bir canavarla büyük bir aşk yaşıyor. Neymiş efendim? Teseus'un düğün gününde oynamak üzere bir oyunun provasını yapmaya gelmişler. Bu beyinsizlerin en beyinsizi de Priyamus oynamaya heveslenmiş. Bu bir ara oyun icabı sahneden çıkıp oradaki çalılığın içine gizlendi. Ben de fırsat bu fırsat geçiriverdim eşek başlığını kafasına. Sıra bizimkinin lafına gelince çıktı ortaya yeni imajıyla. Öteki de çil yavrusu gibi kaçıştı. İşte tam o anda kraliçe gözlerini açtı ve karşısında da yepyeni imajıyla güzeller güzeli Priyamus. Kraliçemiz bir eşekle düzeyli bir aşk yaşıyor. Ay zarlar, benim üstlediğimden de iyi gelmiş. Peki çiçekteki aşk zehrini o delikanlının gözüne sürdün mü? İşlem tamam. Delikanlıyı uyurken buldum. Kızcağız da yanında uyuyordu. Yani uyandığı zaman mecburen ilk o kızı görecek. Saklanalım. İşte o delikanlı. Kız bu kız da oğlan bu değil. Seni bu kadar seven birini nasıl böyle azarlarsın? Kötü sözler düşmanlar içindir. Şimdilik yalnızca azarlıyorum ama daha beterini de yapabilirim. Sana lanet etmediğime şükret. Eğer Lisander'i uykuda öldürdüysen, ellerine onun kanı bulaştıysa eğer, durma, durma beni de öldür. Güneş olmadan gündüz olabilir ama o olmadan ben olamam. O beni uykuda bırakıp gidecek ha? Olur şey değil. Buna inanacağıma, dünyanın delineceğine ve ay ışığının o delikten süzülüp öğle vakti dünyayı aydınlatacağına inanırım, daha iyi. Sen onu öldürmesen o benim yanımdan asla ayrılmazdı. Zaten gözlerin cani gibi bakıyor. Acımasız ve cansız. Cansız olmasam cansız gibi bakabilir miyim? Acımasızlığınla zalimce kalbimi delip geçtin. Beni öldürdün. Ama sen hala pırıl pırılsın. Küresinde ışıldayan Venüs'sün. Lisander'ime ne yaptın söyle. Nerede o? Sevgili Demetrius, ne olur onu bana ver. Leşini köpeklerime veririm daha iyi. Hoş köpek. Sen bana nazik bir genç kız olduğumu bile unutturuyorsun. Onu öldürdün mü? Eğer öldürdüysen bundan böyle ortalıkta adam diye dolaşma. Tanrı aşkına bir kez olsun doğruyu söyle. Onu uyurken öldürdün değil mi?
Tabii tabii, uyanıkken gözlerine bakmaya bile cesaret edemezdin. Aman ne marifet. Bir solucan, bir yılan da yapabilirdi bunu. Zaten bir yılan yaptı bu işi. Çatal dilli bir yılan. Dünyanın en aşağılık yılanı bile senin yanında masum kalır. Boşuna sinirleniyorsun. Lisander'in kanı elime bulaşmış değil. Hem ölmüş de değil. Oh, yalvarırım öyleyse söyle, iyi mi bari? Söyledim diyelim. Bundan benim menfaatim ne olacak? Söyleyeyim. Bir daha beni görmeme imtiyazı. Bir daha benim olduğum yerlere geleyim deme. Lisander'im de yaşıyorsa da ölmüşse de sen de bir daha benim karşıma çıkmayacaksın artık. Ama damarı tuttu yine. Peşinden gitmenin anlamı yok. En iyisi burada biraz soluklanayım. Hem biraz uyursam içimdeki derin keder de biraz hafifler belki. Sen, ben seni, sen, lan ya sen ne yaptın ya? Büyük hata ettin, büyük hata ettin. Gidip iksiri öyle birinin gözüne sürdün ki hem aşık olması gereken aşık olmadı, hem de zaten aşık olanların pişmiş aşına su kattın. İşler kadere kalınca böyle oluyor işte. Boşuna değil demek ki. Bir tek dürüst adama karşılık milyon tane yemin üstüne yemin bozan muhteris düşüyor. Rüzgara nal toplatıp koruyor, koş bir bak. Şu Atinalı Helena'yı bul. Aşkına yanmaktan rengi ruh sarı soldu. Hasta oldu. İçi kana alıyor kızcağızın. Onu buraya getir. Bu arada ben de bir iki numarayla bunun gözünü boyayayım da kız geldiğinde aşktan başı dönsün. Gidiyorum gidiyorum. Gittim işte. Dünyanın en hızlı oku yanında çırak bile olamaz. Cupid'in okuyla vurulmuş şu mor çiçek ağır ağır göz bebeklerine çöküyor. Sevdiğini gördüğün zaman tıpkı gökyüzünde ışıldayan Venüs gibi bütün pırıltısıyla gözlerin kamaşacak. Uyandığında yanında bulacaksın onu. Derdinin dermanını da ondan dilersin artık. Periler takımının kaptanı Helena da geliyor. Yanında da benim hatam olan genç. Aşkın bedelini ödüyor herhalde. Sonuçta büyük gösteri başlıyor. Bu insanlar da amma budala oluyor. Gel şöyle, gürültüleri Demetrius uyandıracak. İkisi bir kişiye ilanı aşk edecek. Ve bunların yaptığı akla hayale gelmez saçmalıklardan bize de iyi eğlence çıkacak. Seni aşağılamak için ilanı aşk ettiğimi de nereden çıkarıyorsun? Aşağılayan biri ağlar mı hiç? Hem yeminler ediyorum hem de ağlıyorum, baksana. Gözyaşları yalan söylemez. Her yaptığım bir aşk madalyası gibi göğsümde taşıdığım bunca yemine rağmen nasıl olur da yalan söylediğimi düşünebilirsin? Sen kurnazlıkla iyice ustalaştın. Gerçekler gerçeklere yenik düşüyor. Şeytan işi bunlar. Hermia'ya yeminler ediyordun. Ne oldu o yeminlere? Hı? Hepsi yalan, hepsi dolan. Ona nasıl yeminler ettiğimi hatırlamıyorum. Onca yeminden sonra Hermia'dan vazgeçmeni anlamıyorum. Demetrius onu seviyor. Seni de hiç sevmiyor. Helena. Tanrıçam. Güzellerin en güzeli. Peri kızı. Bu gözleri hangi kelimeyle anlatsam bilmem ki. Kristal bile yanında çamur kalır. Kiraz dudakların insanı kışkırtıyor. Doğu rüzgarı. Senin bir hareketinle donmuş karlarla bembeyaz olan Torosların dorukları bir hareketinle kara kargaya dönüşüyor. Pamuk prenses, izin ver sonsuza dek mühürleyeyim aşkımı. Ah! Canınız cehenneme! Gördüğüm kadarıyla beni eğlencenizin maskarası ediyorsunuz. Birazcık adam olsaydınız nezaketlidir bilirdiniz. Böyle incitmezdiniz beni. Siz benden nefret etmiyor musunuz? Ediyorsunuz! Ama beni oyunlarınızın maskarası etmeseniz olmaz mı? Birazcık erkekliğiniz varsa, hakiki görünüşünüz öyle, nazik bir hanımefendiye böyle davranmazdınız. Yüreğiniz nefret doluyken ilanı aşk etmez, yeminler, abartılı övgüler düzmezdiniz. Hermia'nın aşkı için yarışırken şimdi de Helena ile alay etme yarışına düştünüz. Ya bir kızı ağlatıp incitmek ne kahramanlık ne de erkeklik. Genç bir kızın kalbini kırmak, üstüne üstüne gitmek, sabrını tüketmek de ne soylu bir davranış. Çok haklısın Helena. Hepsini sana söyledi Demetrius.
Sen ne kadar kabasın. Bak, Hermia'yı sevdiğini herkes biliyor. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Bak şimdi burada bütün samimiyetimle, bütün kalbimle Hermia'ya olan aşkımdan vazgeçtiğimi ilan ediyorum. Sen de Helena'dan vazgeç. Çünkü onu ölene dek seveceğim. Yok, şaka olsun diye bu kadar nefes tüketilmez. Lysander, al Hermia'nı git. Onu bir zamanlar sevdiğimi sandımsa da vazgeçtim, bitti. Kalbim bir süre onun konuğu olmuş, o kadar. Şimdi ait olduğu yere, Helena'ya döndü. Ve sonsuza kadar da orada kalacak. Helen, bu saçmalıyor. Asıl saçmalayan sensin. Benim aşkımın yalan olduğunu sen nereden bileceksin ki? Ağzından çıkanı kulağın duysun, yoksa karışmam. Bak bak, seninki geldi. Karanlık bastırınca gözlerin görevini de kulaklar yapmaya başlıyor. İnsan ancak kulaklarıyla yolunu bulabiliyor. Seni gözlerimle değil ama kulaklarımla buldum Lysander. Sesini duymamı sağladığı için kulaklarıma ne kadar teşekkür etsem azdır. Yalnız bir şeyi anlayamadım. Neden beni bırakıp gittin? Aşk git git derken insan nasıl durur ki olduğu yerde? Aa, hangi aşk seni benim yanımdan alıp götürebilir ki? Helena'nın aşkı. Aa. Durduğum yerde duramıyordum. Helena'nın geceyi aydınlatan yıldızlardan daha parlak gözleri bana yol gösterdi. Sen niye geldin benimle? Peşimden gelme demedin mi? Anlamıyor musun? Senden öylesine nefret ediyorum ki bir dakika bile yanında duramazdım. Ağzından çıkanlar aklından geçenler değil tabii ki. Yani olamaz. Harika. Harika ya. Hadi, bu da onlardan. Biri ikisi yetmedi. Şimdi üçü birden alay ediyor benimle. Ha, günün modası benimle alay etmek galiba. Yazıklar olsun sana Hermia. Bu dostluğa yakışmaz. Hele genç kızlığa hiç yakışmaz. Bu acıyı yalnız ben yaşasam da bütün kadınlar adına kınıyorum seni. Hayda. Senin bu kışkırtıcı sözlerin beni şaşkına çevirdi. Benim seni aşağıladığım falan yok. Asıl sen beni aşağılıyorsun. Ya yüzümü gözümü övüyormuş gibi yapıp benimle alay etsin diye Lysander'i peşime takan sen değil misin? Yok. Aa, peki ya Dimitrios'a ne demeli? Beni durmadan itip kakan Dimitrios gitmiş yerine Tanrıça, peri kızı, ilah, nadide, kıymetli, kutsal diyen Dimitrios gelmiş. İnsan nefret ettiği kişiye bu lafları niye söyler? Neden? Tabii ki senin kışkırtmanla. Niye? Çünkü bütün ruhu senin aşkınla dolu. Senin bir dediğini iki etmez. Ne yapayım ben senin kadar cazibeli değilsem? Ha? Ne talihim var ne de bir sürü aşığım. Ay, kimse beni sevmiyor. Herkes alay ediyor benimle. Sen de acıyacağına hor görüyorsun beni. Helenacığım, bak ne demek istediğini anlayamıyorum şu an. Devam et ya. Ya gerçekten devam edin. Bak, yalancıktan üzüntülü görünün. Arkamı döndüğümde nanik yapın. Birbirinize kaş göz edin. Sonsuza kadar eğlenin benimle. Ya sizde biraz görgü, biraz merhamet, biraz nezaket olsaydı bana böyle davranmazdınız. Ama yok, tabii kabahat bende. Ölseydim ya da kaybolup gitseydim benimle böyle alay edemezdiniz. Sevgili Helena, beni bağışlaman için sana yalvarıyorum. Aşkım, ruhum, canım Helena. Sevgilim, lütfen onunla alay etmekten vazgeç artık. Lysander, onun yalvarmaları işe yaramazsa bu işi ben zorla yaparım. Sen istediğin kadar tehdit et, o istediği kadar yalvarsın. Benim için fark etmez. Helena, seni seviyorum. Seni kaybedersem kaybedeceğim şey üzerine, hayatımın üzerine yemin ederim ki ben seni çok seviyorum. Ben seni onu senin hiçbir zaman sevemeyeceğin kadar çok seviyorum. Ya sözünü geri al ya da kanıtla. Gel öyleyse. Hadi. Lysander, söyler misin? Nereden çıktı bütün bunlar? Başımdan çekil. Sözüm ona senden kurtulup benimle dövüşecek. Hadi sene muhallebi çocuğu, gel de dövüşelim. Elini bir çek. Aa. Bak, eğer beni bırakmazsan seni bir yılan gibi savurur, yere çalarım. Sen nasıl oldu da böyle kabalaşabildin anlamıyorum. Nasıl bu kadar değişebilir kişisin ki sevgilim? Sevgilim deme sen, haşarat zehri. Defol. Ne bu? Bir oyun falanmışım de. Evet canım, bir oyun. Tıpkı seninki gibi bir oyun. Dimitrios, sözümü tutacağım, haberin olsun. Keşke benim de senin gibi bir ayak bağım olsaydı. Ama bu kadar bir ayak bağından kurtulamadığına göre senin sözünü tutacağına inanmıyorum. Ne yapayım peki? Kemiklerini mi kırayım yani? Ya da onu öldüreyim mi? Ondan ne kadar nefret edersem edeyim içimden canını acıtmak geçmiyor. Daha ne kadar canımı acıtabilirsin acaba? Hı? Benden nefret ediyorsun demek ama neden? Sana ne oldu sevgilim? Ben Hermia değil miyim? Ha? Sen de Lysander. Şimdi de senin beni sevdiğin zamanki kadar güzelim. Bir gece içinde beni hem seviyorsun hem terk ediyorsun. Tanrı korusun. Beni hepten mi terk ettin yoksa? Nihayet anlayabildin. Artık seni görmek bile istemiyorum. Benden ümidini tamamen kes artık. Bak, sana son defa söylüyorum.
Ben senden çok nefret ediyorum. Ben Helena'yı seviyorum. Demek öyle. Sen aşağılık sahtekar. Seni tohumu bozuk seni. Seni aşk hırsızı. Demek gecenin bir vakti aklına girip benim sevgilimi baştan çıkarırsın. Aa! Ha? Ay sen de hiç utanma arlanma kalmamış. Nazik ve mahcup bir kız olmasaydım sana senin dilinde konuşurdum. Seni kalpazan, seni cüce. Cüce ha? Demek cüce. En sonunda bana bunu da söyledin. Anlaşılan şimdi de birbirimizin boyunu posunu eleştireceğiz. Ay. Hanımefendi boyuyla kişiliği arasında demek bir bağ kuruyor. Boyu uzun diye kişiliğini de yüksekte görüyor. Ben aşağılarda olduğum için bu beyefendinin gözünde yüceldiniz siz anlaşılan hanımefendi. Alçakmışım. Söyleyin hadi söyleyin. Ne kadar alçağım mesela. Ha? Söylesenize. Ya. Bana bak. Bak boyum kısa olabilir ama yok, tırnaklarım yok. Gözlerine uyacak kadar yükseğe erişebilir. Haberin olsun. Yalvarırım beyler bakın benimle alay etseniz de onun beni hırpalamasına izin vermeyin. Ya ben küfür etmesini de bilmem. Rica ederim bana zarar vermesine engel olun. Boyuna posuna bakmayın benim ona gücüm yetmez. Bakın hala boy pos diyor hala. Ay canım Hermia bak yalvarırım kızma bana. Ya bırak gideyim ya ne kadar aptal bir durumda olduğumu görmüyor musun? Git ya çek git kim sana dur diyor burada. Ha, iyi. Ben gideyim. Ama aptal kalbimi burada bırakarak gideyim. Bana bak o aptal kalbini kime bıraktın acaba? Lisandra mı? Ya Dimitrius'a tabii ki. Ha. Helena korkma sana hiçbir şey yapamaz. Tabii ki yapamaz. Hatta sen ona yardım etsen bile. Öfkelendiği zaman tırnakları ne kadar sivri olur onun bilemezsiniz. Bakmayın öyle ufak tefek olduğuna. Okuldayken herkesin korkulu rüyasıydı o. Ha, bak. Şimdi de ufak tefek diyor. Böyle alçak cüce falan demiyor da ufak tefek diyor. Ben bu hakaretlere tahammül edebilir miyim acaba? Bırakın beni de şunun işini bilerek bitireyim ben. Ufaklık. Otur bakalım. Otur. Boyundan posundan utan. Şu kadarcık. Boyum var, türlü türlü huyum var. Seni hor gören birine yardımcı olmaya ne kadar heveslisin. Helena'yı rahat bırak, adını bile anma. Onu savunmaya falan da kalkma. Yoksa seni fena yapar. Dimitrius, bak artık beni tutan falan kalmadı. Görelim bakalım Helena'yı kim daha fazla seviyormuş. Artık hesaplaşabiliriz. Yüreğin yetiyorsa peşimden gel. Peşinden gelmek mi? Hadi oradan. Yan yana gelelim, yürü. Bu iş senin yüzünden uzadı. Artık bu işi bitirsek iyi olur. Dur sakın kaçma. Aman iş dalaşmaya geldi mi? Ellerim benim ellerimden uzundur ama iş kaçmaya geldi mi? Benim bacaklarım da seninkinden uzundur. Ne haber? Çok şaşkınım. Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Bütün bunlar senin yüzünden oldu. Ya aklın bir karış havada ya da mahsus yapıyorsun. İnan bana gölgelerin kralı. Karıştırdım. Sen bana Atinalı gibi giyinmiş kuşanmış bir genç var. Onu bul ve çiçeği gözüne sür dedin. Ben de öyle yaptım. Benim kabahatim ne? Hem fena mı oldu? İki genç kapışacak. Bize de eğlence olacak işte. Evet. Bu iki aşık genç kapışacak yer arıyor. Hadi bakalım hoppacın. Geceyi iyice bir koyulaştır. Ortalığı öyle bir sis bürüsün ki yıldızlar falan görünmesin. Herkes yolunu kaybetsin. Kimse kimsenin yoluna çıkmasın. Önce Lysander'in sesini taklit edip Demetrius'u şu tarafa çek. Sonra Demetrius'un sesini taklit edip Lysander'i bu tarafa. İkisi de birbirini takip ediyorum sanıp başka yollara sapsınlar. Ta ki ikisinin gözlerine de uyku bürüyene dek. İkisi de uyandıktan sonra çiçeği Lysander'in gözüne sıkarsın. Bu çiçeğin sihri bütün yanlışları düzeltir. Uyandıklarında bütün bu maskaraların bir rüya olduğunu düşünsünler. Ondan sonra birbirlerine sonsuza kadar aşk yeminleri edip hiçbir şey olmamış gibi şehre dönsünler. Sen bu işle uğraşırken ben de gidip kraliçeyi bulup şu oğlanı bir elinden almaya çalışayım. Oğlanı aldıktan sonra da çiçeği gözüne sürüp onu eşek kafalıdan kurtarırız. Peri efendim, elimizi çabuk tutsak iyi olacak. Evet, bugünün işini yarına bırakmamalı. Bir aşağı bir yukarı.
kaldırıp indirmekten yiyecekler kafayı. Var mı bana kafa tutacak? Ne şehirde ne kırda. Bir aşağı bir yukarı. Kaldırıp indirmekten yiyecekler kafayı. Ha işte, işte biri geliyor. Nereye sıvıştın şerefli Dimitrius? Ortaya çık. Buradayım yalancı pehlivan. Asıl sen neredesin? Dürüstçe dövüşelim. Gel öyleyse peşimden. Açıklık bir yere gidelim. Lisander konuşsana. Yine mi kaçtın korkak? Konuşsana, çalılara mı gizlendin? Hangi deliğe girdin? Seni korkak. Yıldızlara bağırıp mı çağırıyorsun sen? Çalı çırpıyla mı savaşacaksın yoksa? Ortalığa çıkmayacak mısın? Gel bakalım ötlek herif. Çık ortaya bacaksız. Çık da sopayı ye. Sana kılıç çekecek değilim. Değmez. Neredesin sen, orada mısın? Sesime gel. Gel de hangimiz erkeğiz çıksın ortaya. Yahu hem kaçıyor hem de orada mısın diyor. Sesi var, kendi yok ortada. Nefesim de tükendi. Bu karanlıkta kovalamacanın alemi yok. Biraz oturup soluklanayım. Gel nazik gündüz gel. Birazcık ışık olsan yeter bana. O Dimitrius alçağını bulup intikamımı alacağım. Hey hey korkak gelsene. Birazcık yüreğin varsa bekle beni. Hileyle hurdayla kaçıp duruyorsun. Çünkü karşıma çıkma cesaretin yok senin. Hadi çıksana ortaya, neredesin? Buradayım ya, buradayım. Karanlıktan istifade benimle alay ediyorsun. Peki, gün ışısın. O suratını bir göreyim. Bütün bunların hesabını vereceksin bana. Şimdi git, seni kovalayacak halim kalmadı. Şuraya uzanıp dinleneyim biraz. Gecenin hayrı gündüzün şerrinden iyidir. Sabah olsun sen o zaman görürsün. Ah bitkin gece, uzun ve bezgin gece. Bitir şu bitmez saatleri, doğudan doğru hızla parla. Yolumu aydınlat ki evime döneyim ve kurtulayım şu şer çetesinden. Uyku sen de gel ve kapa gözlerimi ki kendimden bile kurtulabileyim. Hala üç kişi. Bir kişi daha lazım. İki kız, iki oğlan, toplamda dört kişi olacak. Hah işte, işte biri daha geliyor. Bezgin ve üzgün. Aşk böyledir işte. Kızları deldivane eder. Hiç bu kadar yorulup, hiç bu kadar kahrolmamıştım. Her tarafımı dikenler çizdi. Çiğ yüzünden sudan çıkmış balığa döndüm. Artık ne yürüyecek halim kaldı, ne de sürünecek. Ayaklarım artık beni dinlemez oldu. En iyisi sabah oluncaya kadar şurada dinleneyim. Kavga dövüş olursa da Tanrı Lisander'in kalkanı olsun. İyi uykular sana güzel kız. Gözüne boca edince sihirli iksiri, her şey yoluna girecek. Uyandığın zaman her şey eskisi gibi olacak. Eski sevgilinin tadı eskisi gibi olacak. Ve doğrulanacak o meşhur atasözü. Davul çalar dengi dengine. Onlar erecek muradına, biz çıkacağız kerevetine. Gel şu çiçeklerden yapılmış yatağa otur. Ay güzel yanaklarından makas alayım. O muhteşem kafana güllerden taç takayım. Sonra da bir öpücük kondurayım o görkemli kulacıklarına. Muah, benim muah, biricik muah, komik aşkım. Şu örümcek ağının kafamı kaşımasına yardım edin. Bu aralar bir berbere gitsem iyi olacak galiba. Yüzümü kıllar bastı. Cildim de çok hassas, tabii kaşınıyor. Bir şarkı dinlemek ister misin? Canımın cananı. Müziğin güzelinden çok anlarım. Hadi bakalım çalınsın tencere tava ne varsa. Peki aşkım. Peki bir şeyler de yemek ister misin? Ah şöyle bir demet dört yapraklı yonca olsa da hatır hutur yesem. Ama tabii hiçbir şey şu... Kuru samanın yerini tutmaz canım saman, güzel saman seni yerim her zaman. Benim gözü pek bir perim var. Şimdi hemen gider sana sincapların istiflediği taze cevizlerin hepsini alıp getirir. Şöyle bir avuç bezelye olsa daha iyiydi ama neyse boş ver. Söyle de şunlara beni rahat bıraksınlar. Üstüme fena halde uyku çöktü. Uyu o zaman. Ayaklarımı beşik yapar seni sallarım. Geriler. Kaybolun. Sarmaşıkla hanım eli kavuşsun böylece. Ah bilsen seni ne çok sevdiğimi. Aşkından nasıl deliye döndüğümü. Oh,
Hoş geldin sevgili Pak. Şu güzelliği görüyor musun? Dangalak mangalak ama çok şirin görünüyorlar. Biraz önce Titania ağaçların arkasında rengarenk çiçekler topluyordu. Şu eşek kafalının başına çat çapmak için. Bastım fırçayı, aldım elinden çocuğu. Madem artık çocuk benim yanımda, kraliçenin gözündeki perdeyi kaldırmanın zamanı gelmiş demektir. Sevgili Pak, artık şu aptal aşığın kafasındaki zımbırtıyı çıkar. Uyandığı zaman da ötekilerle birlikte şehre dönsün. Buradaki herkes Atina'ya dönsün. Ve döndüklerinde bütün olup bitenlerin kazara görülmüş can sıkıcı bir rüya olduğunu düşünsünler. Ama önce kraliçeyi azat edelim. Eskiden neysen o ol. Eskiden ne gördüysen onu gör. Bakireleri esirgeyen sihirli çiçekler esirgesin seni de. Hadi bakalım. Uyan Titania. Uyan güzel kraliçem. Oberon'um. Canım. Oberon'um neler gördüm bilemezsin. Sözüm ona. Ben bir eşeğin gözlerine meftun olmuşum. Senin meftun burada yatıyor. Ne? Ama bu mu? Ben bakamıyorum. Bu ne kadar iğrenç görünüyor bu. Şimdi susalım Titania. Şimdi susalım. Bak hadi çıkar şunun kafasındakini. Titania sen de bir müzik çal da bunların uykuları iyice ağırlasın. Beş duyuları da körelsin bir süre. Abi, müzik mi dedin? Hı-hı. Tamam o zaman. Müzik. Artık uyandığında dünyaya kendi gözlerine bakarsın. Müzik. Gel kraliçem. El ele tutuşalım. Şu uyuyanların olduğu yeri bir güzel sallayalım. Yeniden dost olduk artık. Yarın geceki Tesius'un düğününde dans eder. Onlara refah ve mutluluk dileriz. Bu aşık çiftler de orada olacak. Neşe içinde eğlenip coşacak. Periler kralı duyuyor musun? Sabahın habercisi tarla kuşu ötüyor. Öyleyse kraliçem, sessiz bir hüzünle gecenin gölgesinin peşine takılalım. Başı boş dolanan aydan hızlı dönüp bir devri alem yapalım. Hadi o zaman havalanalım. Uçarken de anlat bana bu gece olup biteni. Anlat bakalım ben nasıl uyuyakaldım bu ölümlülerin yanında? Bana haber verin ki sahneye gireyim. Tizbe, delikanlıların en delikanlısı deyince gireceğim. Queens? Queens! Queens! Toz olmuş. Acayip bir rüya gördüm. Ama bunu size anlatacak kadar da eşek değilim tabii. Zaten anlatsam da kafanız basmaz. Şimdi ben sözüm ona şeymişim. Şeyi de şey etmişim. Ya dedim ya. Anlatsam da kafanız basmaz. En iyisi Queens'i bulup bu rüyanın bir şarkısını yazdırmak. Hatta bu şarkıyı Duke oynayacağımız oyuna ekledim, bir köşeyi döndük demektir. Neredesin Queens? Buradayım Batım. Şükürler olsun hiç gelmeyeceksin sandım. Bak sana neler anlatacağım neler ama sakın nedir diye sorma. Gerçi anlatırsam delikanlılık elden gider ama yine de size her şeyi, yani sana her şeyi anlatacağım olduğu gibi. Hadi anlat, dinliyorum Batım. Yok bir tek kelime bile söylemem. Ama şu kadarını söyleyeyim ki Dük yemeğini yedi. Hadi bakalım hazırlan. Uzun lafın kısası oyun oynuyoruz. Ne olursa olsun Tizbe'nin iç çamaşırları tertemiz olmalı. Aslanın tırnakları da upuzun. Yoksa aslan çok şey kaybeder aslandığından. Ve sevgili oyuncu arkadaşım, lütfen soğan sarımsak yeme. Tatlı bir komedi oynayanın nefesi de hoş kokmalı. Evet, az laf çok iş. Hadi iş başına. Tesius, bu aşıkların anlattıkları ne kadar tuhaf değil mi? İşte aşıklar geldi. Hepsi de neşe ve sevinç içinde. Hep böyle neşeli olun genç dostlarım.
Yürekleriniz hep böyle mutlulukla dolu olsun. Bunu bizden çok siz hak ediyorsunuz Döküm. Tanrı yolunuzu aydınlatsın. Evinizden, yatağınızdan mutluluk eksik olmasın. Ne diyorsunuz? Yemekten sonra yatana kadar 3 uzun saatimiz var. Nasıl oyalanacağız bu sürede? Nerede bizim şenlikçi başımız? Bizi eğlendirecek bir oyun, dans falan hazırlanmadı mı yoksa? Nasıl geçecek bu 3 saat? Efendiler, nedir bu oyun diye meraktasınız. Ama meraklanmayın, oyun bittiğinde her şey açığa çıkacak. Bu adam Priamus'tur. Ben Şirin Hanımefendi de Tisbe'yi oynayacağım. Şu ileride görmüş olduğunuz, karşınızda görmüş olduğunuz şey de aşıkları birbirinden ayıran gaddar bir duvardır. Bu duvarda bir yarık var. Zavallı aşıklar ancak bu yarıktan fısıldaşabiliyorlar. Ve üst köşeden aşağı bir ay ışığı süzülüyor. Ay ışığının oyuna katkısı ne diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Aşıklar fingirdemek için ay ışığında buluşurlar Ninus'un mezarında. Sadık Tisbe gecenin bir vakti sevgilisiyle buluşmak için yolda yürürken aslan adı verilen korkunç bir canavar çıkar karşısına. Kükrer, korkutur kızcağızı. Tisbe aslandan kaçarken pelerinini yere düşürür. Aslan kanlı pelerini iğrenç ağzıyla ısırıverir. Az sonra genç ve yakışıklı Priamus gelir. Sadık Tisbe'sinin katledilmiş kanlı pelerinini görünce hançerini, o hainler haini hançerini çeker ve saplayıverir kanayan kanıyla dolu böğrüne. Ve dut ağacının gölgesinde bekleyen Tisbe de Priamus'un hançeriyle kıyar canına. Tabiat, ne olurdu aslanı yaratmasan? Bu aslan içimdeki çiçeği koparıp attı. Hayır, hayır. Dünyanın en güzel kadınıydın sen. Şimdi senin gibi yaşamamıştır kimse. Kimse senin gibi sevmemiştir ve kimse senin gibi sevilmemiştir. Gözyaşlarım akın, hançerim paralayın. Priamus'un acılı göğsünü paralayın ki artık Tisbe için atmayacaksa atmasın artık. Atmasın. İşte ölüyorum. Ölüyorum işte şimdi ölüyorum. Öldüm işte, öldüm. Ruhum göğe yükseliyor. Kelimeler yetersiz, anlamı yok artık. Kelimelerin de ışığı söndü. Ay senin de ışığın sönsün artık. Öl artık. Bu ölümü yalnızca ölüm olarak nitelendirmek yetmez. Bu ölümün de ötesinde bir şey. Ötesinde mötesinde iyi ki öldü, yoksa halimiz dumandı yani. Bir hekimin yardımıyla belki iyileşir. Ya da eşek olarak karşımıza çıkabilir. İyi de bu ay ışığı neden Tisbe gelip sevgilisini bulmadan gitti? Önemli değil. Tisbe yıldızların ışığında da sevdiğini bulabilir. İşte geliyor. Anlaşılan bu oyun Tisbe konuşmadan bitmeyecek. Priamus'un uzun uzun laf dinleyecek hali yok. Umarım fazla uzatmaz. Ya ikisi de aynı altın soyu. Aralarındaki tek fark birinin erkek birinin kadın olması, o kadar. Uyuyor musun sevgilim? Ne? Öldün mü? Ah, ölmüş benim beyaz güvercinim. Ayağa kalk Priamus. Konuş. Konuş, dilini mi yuttun Priamus? Ölmüş. Ölmüş. Güzel gözlerini kara toprak mı öğütecek artık? O dudaklar, o sarı burun, kiraz papatya yanaklar. Gitti. Aşıklar o pırasa yeşili gözler diye haykırın artık. Gel ey zalim kader. Gel. Kanı çekilmiş eller. Gelin dondurun benim kanımı da. Yaşamak neye yarar artık sevgilimi hayata bağlayan halat ipten koptuktan sonra. Sus artık dilim. Gel ey hançer, gel de delik deşik et bağrımı. Elveda dostlar.
Elveda dostlar. Elveda dostlar. Elveda. Elveda. Güle güle. Cenazeleri kaldırmak ay ışığına kaldı anlaşılan. Daha duvar da var. Hayır efendim, hayır. Biraz evvel aşıkları ayıran duvar yıkıldı. Şimdi son sözü dinlemek mi istersiniz, yoksa bizim takımdan böyle bir iki dans oynayalım mı? Son söz falan istemez. Ha. Sizi temin ederim, oyununuzun özür dilenecek bir yanı yok. Asla özür dilemeyin. Zaten bütün oyuncular da rahmetli oldu. Özür dileyecek kimse kalmadı. Laf aramızda, bu oyunun yazarı Priamus'u bizzat kendi oynamalıydı. Oyunun sonunda Tisbe'nin Dizbay'la kendini asardı ve bu durum çok acıklı olabilirdi. Gerçi bu haliyle de çok acıklı yani, hiç fena değil. Çok ilginçti doğrusu. Hadi artık doğru yatağa gidelim. Daha 15 gün sürecek düğün şenliklerimiz ve cümbüşlerimiz var arkadaşlar. Aç aslan kükrüyor, kurt aya bakıp uluyor. Çalışmaktan ölmüş bitmiş çiftçi, serilmiş yatağı horluyor. Eski çamlar çoktan bardak olurken, baykuş uğursuz çığlıklarıyla zavallı adama korkunç rüyalar gördürüyor. Gecenin en karanlık saati ve mezarların kapısı ardına kadar açık. Hortlaklar kol geziyor ortalıkta. Ay ışığında parlayan, gün ışığında kaybolan biz periler için eğlence vakti. Fareler bile düğün evine giremez, neşemizi bozamaz. Ben önden geldim süpürgeyle, belki kapının arkasında toz vardır diye. Haydi, hadi. Doluşun eve ve uyku mahmurluğundan sararıp solmuş ateşi harlatın. Bütün cinler periler kendine bir dal bulup başlasın şakımaya ve raks etmeye. Önce şarkıyı öğret bize, sonra kolay söylemesi. El ele verip söyleyelim peri şarkımızı. Dans edip kutsayalım burayı. Tan yeri ağrıncaya kadar bütün başıboş periler bu eve doluşun. Gerdek yatağını hep birlikte kutsayalım. O yatakta ana rahmine düşenlerin talihi açık olsun. Üç aşık çift de sevgi yolunda yürüsünler ve mutlu olsun çocukları. Tabiat bu çocukları hor görmesin. Yarasız, beresiz, kusursuz olsunlar. Haydi periler, atlayın bir çiğ tanesinin üstüne, koyulun yola. Kutsanmadık oda kalmasın. Karşınıza çıkan her kim olursa olsun, huzurla dolsun. Gezin, dolanın ama gün doğmadan yine buraya gelin. Biz gölgeler incittikse sizi, bir düşünün, hoş görün bizi. Hayaller arza endam ederken siz de kestiriyordunuz ufaktan. Tamam tamam, mevzu biraz zayıftı ama altı üstü bir düştü işte. Hanımefendiler, beyefendiler, sürçülisan ettik ise izin verin düzeltelim. Pek çalışmadan şansa da çıktıysak ortaya, siz yine de yılan diliyle eleştirmeyin bizi. Bir şans daha verin, düzeltiriz merak etmeyin. Eğer hala dostsak alkışlayın. Pak her şeyi halleder. Merak buyurmayın.